masuk mahita di parmingkota di minggu kantate. Huriani tuhata di guari do minggu tasadarion kantate. Namar lapatan edehon hamuma di Jahoba edenai baru. Pasalmen 98 ayat sada. Atong hita akan napinar hamaul ni debata. Beta mahita mangedehon edenai baru di Jahoba. Mar surak-surak mahita mangolopon Jahoba. Tapangiar masuarata marolopolop jala marete mahita. Edehon ma edenai baru di Jahoba ay nasokal siya. Tapuji ma Jahoba marakup arbab. Mardongan arbab dohot suara ni ede. Marolopolop mahita di jolo ni Raja Jahoba. Mardongan sarune dohot suara ni saka. Mardorom malaut rodi isina, portibion rodi pangisinay. Martopak-topak maakabatang aek, rap marolopolok maakadolok. Ay nungaro ibana law manguhom tanoon. Uhumon nama portibion, marhite-hite hatikuran dohot akabangso, marhite-hite hasitongan. Edehon ma edenai baru di Jahoba ay nasokal do ibana. Atong hamuna hinahulongan, beta mahita marsoba law mamuji, dohot pasangapat tuhata, nagok halongangan. Ro mahita mangadop tujuluna, akan namasihol marnida halongangan, na pinatupana, marede mahita. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadia na tubapalangit dohot tanoon. Amin. Edehon hamuma di Jahoba edenay baru, ay nunga di pabahin ibana at kahalungangan, nunga di pabotohon Jahoba hatuauna, nunga di papatar ibana hatigurana, diadupan ni akas si pelebigo, nunga ditupahi tangan siamuna na badiai ibana. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus, hodo panodang nasitong, na manodangi ganup culma na di portibion, sodakon mabuhin tuhami, jala parabadiay marohanami, asa hutadahami dalan hanguluan marhitesiani, say rajay mahami, asa unang manibil hami siya dalan nasitongi. Ale Tuhan Jahoba, patotong marohanami marhoporseaw tuho, marhite-hite to di parbadia. Amin. Marende mahita.
patik ne debata sihang honot tadi minggu kantate sadarion di enet sian sada Petrus 2 ayat 17. Marhapat tunon mahamu tusa sude haholongi ma akadongan habiari ma debata pasanga maraja atong mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata say pargugui mahami magulahon na umpan kepatik mi. Amin. Mari mahita. Tangyang pangiduan dohot baga-baga ni debata. Ale debata Jehovah, debata na patupa akka halongangan, debata na patupa haluao dohot hasitongan di adopan ni akka bangso. Na manguhumi portibion marhite-hite hasitongan dohot hatiguran. Na pungudo haminuaing di jolong martangyang tuho. Dada mga sahon hatiguran nami, na mga sahon asini roham na gudang ido. Say asima roham ditangyang dohot elek-elek nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ale Tuhan debata na patupa hasistongan dohot hatiguran asima roham dihami. Ale Tuhan debata na patupa hasitongan dohot hatiguran di idahodo parserion ni bangso nami nang sadok portibion ala ni mara kopit sa pulusiyaw. Alay Tuhan di tonga-tongan ni mara ala ni kopit sa pulusiyaw say adong do pehakorasan ala ni porang di piga negara di portibion. Ala ni asima roham dihami nang dinasida na lagi mga dopi parporangan ala huaso. Godang nagabe marsik koro jala marukil tarlumobi mamarado pundak dana dohot akaparupuan. Say pasada manasida asada para porangan lehon dame nasian huin asa jupalas ni roha di tonga-tonga ni parukilon ala ni kopit sa pulusiyaw. Ale Tuhan debata na patupa hasitongan dohot hatiguran asima roham dihami. Ale Tuhan debata na patupahasitongan dohot hatiguran di tonga-tongan ni mara ala ni kopit sa pulusiyaw. Boy dolam godang akaparukilon nalam doras jala koras. Alay didok na poson Apostel Paulus do asa marlas ni roha hami dohot akka na marlas ni roha. Jala tangis hami rap dohot akka na tangis. Alani dang boy hami hulan manariho diri nami sadiri ikot takas do marpanarihon di akkadongan lumobi madi na mga dopi hamaulon dohot parukilon sinuaingon patupa madi hami roha na takas marsiatuan dinasa parsorion ni dongan naing malam takas roha marasitukolon
dohot marsitupahan, asa unang adong na madele, unang adong na talo di bahay parang kilon, ala ni marak kopit sa pulisyaw. Ali Tuhan di bata, napatupa hasitongan dohot hatigoran, asi maroham di hami. Ali Tuhan di bata, napatupa hasitongan dohot hatigoran, tutudo ikon adopan nami ragam ni sitaunon ala ni makapersyai Kristus Yesus. Ala ni unang paluwas hami gale jalatalu benahen ni akaparukilon dohot sitaunon tarlumubima di masa ni pandemi COVID sa pulusyaon. Alay na totong gumos maniop hasitongan dihatam songon Tuhan Yesus na manaluhon pangujunan ni sibolis di halongonan. Maporus do sibolisi sian jolona. Porsia do hami marujung do akasitaunon jaladang tagamon luasun akasitaunoni terus manusai ngulunami. Pergugoi mahami asa marbengit ni roha di namasa akasitaunon. Unang talo hami tum sura pe macai persuk jala posahu ilalahami. Alay na marujung doi ipatupaun. Asa marhamonangan jalalas ni roha di ujungna. Ali Tuhan asi maroham di hami. Ali Tuhan di bata, napatupa hasitongan dohot hatigoran, asi maroham di hami, jala sesa malu sanami. Ali Tuhan di bata, pargogo na suhatu dosan, jala ama para si roha. Dang lomoro hami dahamatean ni pardosa. Mulak manian perjahati tumadikod dalana asa mangolu ibana ido di pangidorohan. Alani ii ubay di pangidohami say sudah ti matoru-turung asa unang mangunay dito hami say sesa sudedo sanami asa mangolu hami di bagasan asiniroham say pergugoy mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata songonodo hatani Tuhan Yesus Roma hamu tuau hamu akan aluja jalana sorat hupasonang pehamu buat hamu maau gak kutu hamu guruhon hamu masian au aina lampok doau jalana serep maroha asa dapotan hasunangan todimuna aina lampok doau gakku jalan yang dohot na hupapor saton hasangapon ma di debata na digijam. Amin. Mari demahita.
Hatani debata turpuk di minggu kantateon imana tersurat di 5 Musa 30 sada ayat 14 sahatu ayat 22. Dungi Roma hatani Jehovah tu si Musa idama nunga jupang ne ajalmu namate maho atong jauh masih Joshua jala jongjong mahamu di bagasan udung-udung parluhutani asa martona au tu ibana jadi lao masih Musa rap dohot si Joshua jala jongjong nasida di bagasan udung-udung parluhutani jadi tarida ma Jehovah di bagasan udung-udungi di bagasan opun na marsi jongjong di atas pituni udung-udungi dong marsi jongjong opuni. Dungi Roma hatani Jehovah tu si Musa idama na lau modom maanggoho gabe top dohot akka opum hehe maanggo bangsoon jala marmainan mangihuton tu akka debatasi leban di tonga-tonga ni tano si bongotan nai jala tadi konon nasida do angguau jala oseon na do padan naung hubaini tu nasida jadi marsi gorgor mari masu di arina sasadai bidar sida jala tadi konoku mana sida jala pedoku mabuhiku sian nasida asa sudah nasida marhana mamu ia dung mangonai tu nasida akka hinamago godang dohot hagugutan marragam-ragam dohonon nama di arina sasadai da manginona do akka hinamago otuau alaso di tonga-tongaku debatakku alai yang goau tok tomdo paduluku situ bohiku di arina sasadai ala saluhu tajahaton nabi naheni salam balik nasida tu akka debatasi leban nuaing pe suraton hamu madihamu edeon jala ajarhon mai tu halak Israel jala memehon tu bagasan pamangan nasida asa edeon gabe siti dangi diau dopak halak Israel ia dun saat nasida hubuan masuk tu tangan na buarion hiantu opuna tangan haba orang isusu do situat di lomba jadi dumangan nasida jala bosuran maradumokmok marbalik manasida tu akka debatasi leban jala marsobat tu si halai to isang nama angguau jala oseon na padan na hubaini jadi ia dung manginona tu nasida akka hinamago bolo do tagu kantan maragam-ragam ikon edeon mamalindani dopak nasida aidang jadi lupai sian pamangan ni pinoparna ay takas dohutad dahian tubuh-tubuh ni rohana naung pinajadi-jadi ni rohana hian sadarion tagan sosahat do penasida kubuan tutano naung warihoni jadi disuraton si Musa ma edeon dinasadari jala diajar hodui tu halak Israel ima sahatna martua ma akan natumangihon hatani debata jala naung peopsa amin marende mahita tidakon mahapor seaw tay songon na hinatidakon ni dongata sa hapor seaw di sadok portibion rap mahitangan do au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na so hatudusan na tumopalangi do tano au
porsean di Yesus Kristus, anak diribatan Jehovah nasasadai, iman atin Tuhan di si Maria, na gabi-gabian siang to di parbadia, andorang sohabuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panghuman di silatus, na mati terpajal do ibana di hawan na silang, na tua tukan maturun di tanah, na mulak mangulu di ari patuluhon, na manay susuro, lahulun siyang nilibatan Jehovah, amanay pagbugo na sa kudusan di sima ibana pa'y mamulak sobot tutanoon, manguhumi halak na manguluhon na natin. Au porsea dito di parbadia, jala adong sa dahuria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot ihasisan Yesusa, dohot ihatai na mando, mulak mangulu sobot daging ni halak na umate, dohot ihanguluan na surasuda. Amin. Tajakon ma barita nauli di Minggu Kantate Sadarion, mare de mahita. Damini debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mga ramuti aka ate-ate dohot pikiran mo nabi, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Barita nauli dihita di Mingguta Sadarion, ima Minggu Kantate, sian pangukapon bidu 12 ayat 10 sahat rodi ayat 12 tapai huti hukma asa hujaha dihita. Dungi hubegi ma suara nagugu di banua gijang namadok
nunga sahat nuaing haluaon dohot hagugun dohot harajaun ni debatatta dohot hamuliaun ni Kristusna ay nunga dipabali pangasungi na mangasungi akka hahaanggita arian dohot borngin di julu ni debata nunga ditaluhon na sida ibana hinorhon ni mudar ni biru-birui dohot hinorhon ni hata na hinatindakon na sida dang di parhamaw na sida hosana sida rasi rasa mate di baheni marlas ni roha mahamu akka badua gijang dohot pangsina marjea matanui dohot laut ay nunga tuat si bolisi tuhamu marimas si tutu ay diboto otik nama tikina ima sahakna huria nahinaholongan di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus Tuhatai totu hiadora tabigi padohan manang pepatah nama dok berakit-rakit ke hulu berenang-renang ke tepian bersakit-sakit dahulu bersenang-senang kemudian hacit perjulu dungi sonangma di ujungna hata hasit dison merlapatan adong nilai-nilai perjuangan ada usaha kerja keras berusaha untuk mencapai tujuan lapatanna laho mencapai sesuatu itu harus ada perjuangan, harus berusaha dan harus bekerja keras. Sudi dohita akamang do tamo kainang adong do tujuatta di tonga-tonga ni ulutau adong do na ingin ta capai adong do sasaratta hitabi manuaing manang mapoto di dia hitanuaing dapat dia tujuatta dapat dia sasaratta aha nata sakapi di tengah-tengah ni ulutta jala aha muse sasaran ni hapersiota sudi hita pasti adong tujuat tabi di tengah-tengah ni uluat pengusaha peibana pertiga-tiga peibana tukang ojek peibana tukang tampal ban peibana pertani peibana perwarung peibana nelayan peibana pendidik peibana pasti adong cita-citanya adong na ingin dicapai alaiha muak kadongan di kondisi nasongonon manang aha penata sakapi di tonga-tonga ning ulutta dang mulus botii adong do naik kon dihadapi mungkin berbagai tantangan persoalan penderitaan bahkan ancaman laho mencapai tujuan ini songoni do nang kana pose adong do tantangan adong do persoalan nabui mga petita asa gagal kita adong do tantangan pergumulan naik korado batta asa unang tercapai nata cita-citahon asa unang tercapai tujuatta gudang do siado patay partani pe adong do tantangan pergumulan diadopi partiga-tiga penaki manang dia piulonna, manang marlapo peibana, manang pegawai peibana, manang karyawan peibana, manang nanelayan peibana, manang dia pe. Di somman wain
bohado halak Kristen di tonga-tonga ni tantangani, di tonga-tonga ni persoalani, di tonga-tonga ni hambatani terjauh gabe si parmonang. Orang Kristen harus menjadi pemenang. Dang bui taluhonon ni si pangabati kita. Hidup pada naking budokon na mangabati na hatsit na jului, dia berusaha terus, bekerja terus keluar sang Maulani asa tercapai nadi cita-cita ibadah. Jadi kusi parmonang dang dong namura tidak ada yang mulus, pasti ada tantangan, ada persoalan, ada pergumulan. Tabuat mazolos ada contoh Nabi Met molo merdeka pe Indonesia, bergumul Indonesia, berjuang Indonesia, boy diraih kemerdekaan haluauni, bisa tercapai cita-cita menjadi merdeka. Na adondo di tengah-tengah di bangsa rakyat Indonesia nilai-nilai perjuangan mempertahankan republik ini, mempertahankan bangsa Indonesia menjadi negara yang merdeka. Holan itu tuh jangan lupa. Unang lupa kita kanongan dan di kehebatan di senjata di Indonesia uban merdeka Indonesia. Uban nama luai bana sian penjajahani, uban nama luai bana sian amaulani, sian tantangani. Alai ala campur tangan ni di batado di bangsa Indonesia dan alani kehebatan senjata nuklir. Bui maderai kemerdekaan. Hidup bana saat solari Pancasila ketuhanan yang Maha Esa. Ala campur tangan ni di batado. Dan di kehebatan ni babul cukidau, di nilai-nilai perjuangan lain mempertahankan dirinya, mempertahankan haknya. Dungi dilehon di matama hadiah merdeka gabe si parmonang pemenang. Songoni donang tubuh tahun hamunak kadongan di gopar hodo di tubuh tahun na berjuang do pihak kana porsi. Na mardalan do pihak kana porsi. Boy matadok sedang berhadapan do kana porsi noai dohot hahulumon ni portibion. Sedang berhadapan do kana porsi dohot todi ni portibion na diguari si bolis dohot setan. Asas mulai hak Kristenot tanwai saha tu ujung ningoluta kita terpanggil untuk berjuang menjadi pemenang, mempertahankan eksistensi kita sebagai orang Kristen. Jangan sempat orang Kristen dikalahkan, ditaluhon oleh kuasa iblis setan todini putih sido hasurumat tang jadi ikon sifat monak kita. Jadi itu hasuruan yang kana persen na parjolai mula dison antara ni suruan si Mikael do setan do iblis. Siapa yang menjadi pemenang? Setan dan iblis terus berusaha menghambat perkembangan kerajaan Allah, menghambat pertumbuhan gereja, menghambat pertumbuhannya kana persen. Ana dison tampil do naposo ni debata suruan ni debata terus berjuang menghadapi sekaligus berjalan sekaligus menghadapi ini semua sehingga orang percaya halak naporsiai gabe si parmonang menjadi pemenang. Adong marite tupukon tulu nanen berengota tulu hagugun asabui gabe si parmonak kita menghadapi akan masa depan, menghadapi si bolis, menghadapi setan, menghadapi nadi tubuhan pergumulan naking tantangan do persoalan ini ada tulu kekuatan. Jelas satu lari kita siap perjulu monang pe na porsiai alani mudar ni biru
Kristus itu. Mudar ni Kristus nadurus di dolong Golgata. Ido nagabe hagogonya kana persea di tengah-tengah nurutan. Songonan hidupnya deta nomor 170 ayat 2. Aina margogo dotatong mudar muna use. Yas dibahen rohakon botor huhut ture. Kekuatan hagogon alani dewata. Alani mudar di Kristus itu. Hidup benedok hamunak kadongan molohya hita madlon nabi dia. Aina mangalehon gogo tunalujan ubahen nadilehon tuhamu perbadanan nabi dia. Jadi hagogota di tengah-tengah guluton molo pacupang doh persoalan tantangan pergumulan nakani hagogota bersama dengan Kristus. Rab doh Kristus mudar ni biru-biru do hagogomu. Tangan sebawah. Mudar ni Kristus do hagogota. Dan holan di teknik-teknik di pikiran. Dan holan di hagogota samping. Dan holan di pikiran di utok-utok doh di kemampuan doh di cara berpikir ta. Alani ido menghadapi masa bersama dengan Kristus. Rab doh Kristus. Manang nasongot dia pinuain tot dini portibion, tot dini virus corona di portibion. Akamang do tamakainang mudar ni Kristus nang didol Golgata nas nang durus. Itu gugota. Terus sita makilahon. Oh Yesus Kristus nang durus mudar mudul Golgata. Itu haguguku lopit. Kekuatan kita adalah darah Kristus. Molo mangulu kita di bagasa mudar ni Kristus si parmona kita. Napaduahon alani pakkatedak kononna di Kristusi. Dia bersaksi tentang Kristus dalam kehidupannya. Sesulit apapun yang dia hadapi, dia tidak pernah lupa. Manotong doibana, dakya lupa di debata. Saya ikut dia tidak konibana di mulut debata. Songopar pasal ini terus di hati tidak konibana debata. Pasti campur tangan, pasti memberikan yang terbaik. Alani ido suatu meilehita molo sulit tadopi hati takut Yesus ali debata. Porsean kau di hongani Tuhan. Jangan malu bersaksi. Alanya itulah kekuatan kita. Berhadapan dengan dunia ini sekaligus bersaksi karena Kristus sudah mendahului kita menghadapi ini semua. Idon benar ikon perlu hati takut tak Kristusi menghadapi persoalan dakya lari Kristus sian ternyata. Tapi dia hadapi semua dengan pesan-pesan Bapaknya. Tonan ya mana debata dakyan dua hadapan. Manang menghadapi Yahudi pe, menghadapi Parisi pe, saya terus do tonani damang. Tonanya mana di ibadah do. Aina setolak perubahan debata marlok saloksa menedus sudi. Alai ikut dilalui. Jadi kita menyaksikan Kristus di tengah-tengah guluta. Oh, nunga di joluani Kristus siau di sitauronon, di parukironon, di pergumularon. Alani bersaksi dalam Kristus lapatanna. Tabereng mah bagaimana cara Kristus menghadapi persoalan, menghadapi pergumulan, menghadapi penderitaan, bahkan menghadapi yang paling sulit sekali. Alani unang mailah kita bersaksi kekuatan tadi. Nabatuluhon dang diparhamaw na sila hosana dang mangisurut ibadah dang mangiruput bohape pergumulani bohape tantangani bohape persoalani namauni dang mabiribana. Dia tidak lari dari kenyataan, tapi dia hadapi semua. Dia hadapi jalan dan
pola diaktan guguna dang mebiyari bana boha peta ho gugun ni tod ni portibion dang mebiyari bana bisi bertaruh nyawa pun dia siap alani Kristusi. Jadi mula lam taparamao dirita di tengah-tengah mulut tahun suatu tarif bulan guguhi dari bataka alai molon tasiahon dirita songon Kristusi nasumeahon kosana justru di situ roh kekuatan, di situ roh hamonangan menjadi pemenang. Sangat dalil hidup benar itu bukan marulu-bulu mamaret dia kena persei ay ngadelu besi bolis doh setani gabe sifat monang mangulu mamudar ni Kristus mangulu mapakat tidak konon dang di parhamaul hosana ujungna hadiahna imahamuna maret de maakkan aporsei markantate do ujungnya kana porsei maret de di Jehovah ala dia hai kemarin di Jehovah ala na di bata do madongan ibana ala na mudar ni Kristusi do mamek kamonangani ala na bersaksi do tadi do Kristusi ala na diudah do lomon rohan de bata ala ni marulupulu marlas roha markantate asa akamang do tamakainan mulai nuai ikon markantate do kita saha tu ari parhuman subuh markantate alani do las do roha merek kuriatta pared de do kita ala memang saha tu surugui pesugot mared de ido topik di minggutta sedarion mangedehon haluaun nasihat Tuhani kemerdekaan kebebasan keselamatan ikon dehon mulai nuangi sudah hitai kemarin deh edene baru sen nasatodi sen nasaroha haporsiaun nahibun mangedehon oh debata hodo na mangali hokkelot nunga hutalu hoppe si polisi nunga hutalu hoppe setani marulupulu mana sih. Jadi hamu kamang do tamakainan huriani Kristus terjumah hitan wain di bagasan minggutta sadarion asa gabe si parmonak kita di pardalanan minggutta manang songot dia penuain tot dini portibion nama ngasungi hita songot turpukon nama ngasungi itu harus kita kalahkan dengan iman kita ikut tataduhon dui marhite haporsiota marhite todita marhite bekerja keras luar biasa doaing tod dini jamanom tod dini portibion khusus nanuaing tod dini virus corona nameng gerogoti kita bahkan nama biar kita sudah pakkornyon ikon adobatan ini harus kita hadapi di dalam iman ngasudi halak noai mengalih pikiranna sudi negara sudi akka namalo mengalih pikiranna tatanya di bagasan huaso di Tuhani parmonang dohita pemenang dohita mengalih tot dini portibion ima virus corona dada holani noai kudang nai noai tot di naikon alota tot di nahodar tot di narakus tot di namalas di tengah-tengah di portibion itu harus kita hadapi dan kita harus menjadi pemenang. Unang talo kita bahayan ni tot di sipagerus. Unang talo kita bahayan ni tot di sipanak. Unang talo kita bahayan ni tot di pangototoy. Unang talo kita bahayan ni tot di nahulit. Unang talo kita bahayan ni tot di namalas. Tot di namarabada-bada dok kanas. Alain wain di bahalam kita ikut gabesi parmonang sudi akan aposea ikut monang hamonangata haguguta di bagasan Tuhan martang yang mahita ali Tuhan debata amanami mauliate ma di pasahat rohanami tuho ala totong doholong ni roham nama dongani hami di Tuhan nunga hubigi hami be baritam barita nudi mau lihatin madiku Tuhan sai margugu mahami
di bagasakko mahami mangalo tod dini sibulis tod dini setan nasa mau tahu nuang di pertibion naing mamulgak kami urupi kami Tuhan asa gabe si parmonak kami asa monang harajau monang lomani roham maraluhun tod dini pertibion ali Tuhan debata manami saha tutangamu masaluhna hami kuriam pada uma sian tod dini virus corona natum mabir nuang bangsoon alani huelek kami ho Tuhan pasu-pasu pargugui parbisuki mapamareta nami dohok medis laho patubahon na dumingga asa hatop marujung virus corona siap bangso nami porsea do kami donganam do kami Tuhan gabi selamat horas sami di tengah-tengah di perdadaran gulu nami amin. Maret de mahita laus disomma tapasahat pilihan Edderon hamuma eddenai baru di Jahuba marhite namar panarihon tuak padoman tarlumumi ma alani mara covid sapusia sinuaimon rohana takas masyartoan dinasa personil nidoan masih tukolan doho masih tupahan asau nangadong namadili jalatayu pinahen ni mara covid sapusion hatani debata magdok di rom 12:15 marlas ni roha mahamu rabdohot akana marlas ni roha jalatangis mahamu rabdohot akana tangis patu pamahami asa say toktong marpanari hotu akadongan saliling di portibio kita ikona dopat kado parukilon alani toktong magomos sita maniuk hasitongan di atani di baka songon Tuhan Yesus na manaduhon panguncunan ni sibulis di halawanan maborus do sibulis isiat julunan ikon marujung do sitaonon jala dan tagamon luason na akka sitaon ni terus manusai mulutkan alani toktong mamarberek roha unang tayo tung surape masay porsuk jala posasi taononi ay say na marujung doi bahenon ni Tuhan
tatang yakum ma piliata ali debata amanami na di berwagijan hodo harorwan ni salhut silehon-lehon na dinggan dohok nasa libasa namo diutus upasat kami masih na nilehon mitu kami pilihan nami tuho say jago may gabi uap na khusus di julub pasu-pasu may jaga ramoni asa uparhasya kami pilihanon patibulhon harajaumu di toga-toga ni huriam dohok di portibion buhay marohanami marhiti-hiti totim asalam hutar kami gudang ni silehon-lehon mitu kami asalam gil-gil kami madok mau dihati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Rahmahita mangido di tangiang adia manami na diberlogijang say pinarbadia magwarong say Roma harajaon say sab malomon roham di banwa togaon somon na diberlogijang lehon matuhami sadarion hangutuan siapa sesama dosa nami songon panasa nami di dosa di gawan na mardosa tu kami unak kami tuhihon tu pangucunan padua mahami siang pangaku ay hodo na punah harajaon dohot hagubu rodi hasangakon sadiling na. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midop didopakon Tuhan debatama buhina tuho jala dipasoron ma damena tutot tim. Amin.